Babingelele bonke bazalwane ngameni likaJesu Kristu lomfelo wethu lophilayo. Sithanda kumbonga kakhulu uNkulunkulu sinakiyo lenkonzo sesifike emaphethelweni. Ntwana kaNkulunkulu bengisindisiwe thethelelwe izono. Jesu wangihlenga namhlanje ngikhona ngimile ngithi Jesu inkosi nemsindiswe kuphila kwami. Kodwa nje kafishane bathandekayo sekuwo lo mkhuleko cela sibheke la ezwini likaNkulunkulu encwadini yeZaga chapter 3 verse 5 bese sikhulekela kiwo malibonga igama lenkosi. Uthi ke lo mbhali themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungenciki okwakho ukuqonda. Lana bathandekayo lo mbhali ubhala ukuthi simethembe uNkulunkulu ekukhulekeni kwethu sikhuleke sinethemba njengoba lo mbhali themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho ungenciki okwakho ukuqonda. Sisesekiwo lo mkhuleko sewufika emaphethelweni wena yima wethembe uNkulunkulu kuko konke lo bekade ukukhulekela kuko konke lo bekade ukunyusela wena themba uNkulunkulu ungenciki okwakho ukuqonda. Thatha ithemba lakho ulibeke uNkulunkulu. Akhona emaqhawe asemandulo amethemba uNkulunkulu njengoba wamethemba noma ngabe umzimba wakhe sowubona sowuvele emathumbu ungasathembisi kodwa wamethemba uNkulunkulu. Wazi wathi umkaJobe thuka noNkulunkulu wakho kube kanye. Jobe wema ethembeni wathi ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Ngakho sihlobo sami methemba uJehova umethembe ngayo yonke ingqondo yakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Yimethembeni njengoba ukhona kulomkhuleko ungenciki okwakho ukuqonda. Thatha ithemba lakho ulibeke kuye. Thatha konke okwakho ukubeke kuye. Uyena owaziyo, uyena umholi wendlela. Wena themba kuye uthi lo mlomo ungenciki okwakho ukuqonda. Kwehlisa konke bese uthi Nkosi sethembe wena, Nkosi sithembe wena, Nkosi sithembe wena. Noma uyezwe esinye isikhathi kuthi sewungenile amandla yaphela kodwa yima ngezwi ukuthi Nkosi sithembe wena. Bamthemba wawona nabo lwendlolibovu. uNkulunkulu longasiyani, uNkulunkulu longayekelani. Bonke abamathembayo usonjalo bhalayo athi bayaphiwa amandla amasha bayandiza njengokhosi. Wena themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho. Methembe isihlobo sami ungenciki okwakho ukuqonda, ungenciki kweyakho imicabango kodwa phonsela kuye, ngincela kuye, jikujelela kuye emthandazweni wakho. Uthi Nkosi nginikela konke kuwe. Themba lendalo yonke usho njalo emthandazweni wakho. Noma ngabe iziphi izintaba ezimile thatha Jehova ubeke phambili. Thatha Jehova abe idondolo lakho lethemba. Methemba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho ungenciki okwakho ukuqonda. Yima ethembeni, yima ethembeni. Usethembisile yena wathi ngeke sishiye, ngeke siyekele. Sesengilo lethemba lendalo yonke, sesengilo lelithemba lelimile kuze kube phakade siyothandaza. Siyabonga baba wethu lengcwele, uNkulunkulu wethu lonamandla onke, baba wethu lophilako. Sethembe wena Nkosi, sethembe wena ndoda yempi, sethembe wena babe, sethembe wena msindisi wethu. Uwe babithemba, uwe Nkosi umqalisi wokholo lwethu. Imphefumulo wethu Nkosi phakamela Nkosi kuwe njengethemba lethu ngoba nguwe Nkosi owaziyo ngathi, nguwe Nkosi losazi kangcono. Baba wethu lengcwele siyathandaza Nkosi yami. Ulithemba Nkosi elingena njabhiso, ulithemba Nkosi lelimile kuze kube phakade. Bonke Nkosi labawathembayo bayanqoba nokunqoba. Baba wethu lonamandla onke siyabonga Nkosi yethu esezulwini egameni likaJesu
Kristu waseNazaretha. Siside Nkosi yami, ingqondo zethu Nkosi zibambelele ethembeni ngegama likaJesu. Sithembe Nkosi yami, uthi Nkosi yami sithembe kuwe ngayo yonke inhliziyo yethu nangayo yonke ingqondo yethu. Uthi babe singanciki okwethu Nkosi ukuqonda. Siyabonga babe egameni likaJesu. Amen.